Ang normal borok ya. O normal borok ya bagwino tini kebo bai ba swi, kebo bai ba Krishna, kebo bai ba Shaktiman, kebo bai ba superhero swlamjak tongkha takhuk Jacob Debbarma. Hwnkhe chwng jotono tabuk saimano je Dongor TV ni chief eba founder takhuk Jacob Debbarma tabuk social media o markheno troll eba bengijak tongo. Tamni bagwi bengijak abo norok jotono kaham khe saimano, bini tongmungni bagwino bo tabuk social media o markheno troll eba bengijak tongo kwbangma lukurok bai. Pharingkhe tabuk bini koyekta comment rok nainai lainai je bono lukurok beng laimani tei koyekta photo rok bo nainai lainai. Hwnkhe bini comment porna swkang jodi norok ani video nai chajak tongkha ba ani video no like khairdi tei channel no subscribe khairdi. Pharingkhe tabuk bini funny comment rok pori nai lainai. Number one comment, aming ni bwsai swila se ble. Hwnkhe dui number comment, mo normal swiya, mane dui number comment taibo mar wngkha, obo normal swiya omhai ta. Mane takhuk Jacob no direct sakha ta bo swi wngwi bo normal swiya omhai ta. Tin number comment, obo jotono sai mar wngna hai dara Jacob buphuru swi khai thang aswk. Bhadra mas phai tongo, bobo wasa warnai bwlai joto lukurokno koyo kisa care tongbaidi warjagano. Dui, chini south o swi paina phaio masa 500 teka, obo ba twma swi borok mwkhang. Comment rogo mar mar no hai se. Saichungno press hwnwi sawi last year ni simi o borokno bui bai walaijak mang nukmani, bo khe camera bwskango phaiwi kabya hai khe kok sai tong, ta model ni standard no pailiya. YouTube channel kaisa tongma bai se sak sakno media, media house hwnwi gosi tongo, gosi tongkha bwle media house hinma no bo sisi siya ko. Jacob no real hero swlam sidi khikrokgo wasung habwi tongkha na bini. World ni famous channel ni editor chief phu bo dophani bagwi bo simi no guli chanai thwi rwnai phu. Kunu tai hinbaidi bono haya khe bini prime time o phasi rwjak baini se, mane norok oro kaham kheno buji mankha na bini bagwi kunu hamya ta sadi hinkhe bini prime time o bo bai phasi rwjak baini ohmai ta. Super hero plus Shaktiman plus Shri Krishna normal borok ya bo Jacob. Mane norok oro buji mankha na bo super hero bo Shaktiman bo Shri Krishna bo hinkhe bo bantwi borok wng tongkha na. Bo se borok liya ta bo hedi ba hinkhe tei kaisa comment. Mujhe bachao Shaktiman, Tripura ni Shaktiman. Tabuk tai kebono wanana nangliya chini Jacob bai bo Shaktiman wngkha. Mane norok swrai swrai kheno buji mankha na tabuk tai wana nangliya tamni hinkhe chini Tripura haste bo tabuk khoroksa super hero tongo, jesphano hwnkhe chwng bono rw hinmano. Abo wngkha chini takhuk Jacob, omhai ta bini kok twi khe. Hare Krishna Prabhu nai Shri Krishna Jacob musuk se bwlai. Bo institute o media ni course khlai phaikha Jacob kisa lukurokno sawi khwna rwkhe ba chamani camera bwskango gok gok wngkheno media wngkha haida. Prime time o thas khe swprakna phu bo prime time o media ni course complete khaio bo. Teibo kwbangma comment tongo, aborokno ang porna thaliya, tabuk ang main kok sanai je bo sak sakno hero gosimani bagwino tini bini logi tamo wng tongkha, norok jotono nuk tongbaino tabuk kebo bai ba swi swlamjak hai, kebo bai ba super hero, kebo bai ba Shaktiman, kebo bai ba mwtairok tam tam jani swlamjak bai sukha bo, bini kuno dam se kwrwikha hai se. Khoroksa media person tei social media phai omtwi athra pathra kok sakhe ba sabolai mokol gwdaljakna ba heri ba. Tai bono 20 din ni jora rwjak lukurokni thani phai sorry sanani, lukurokni bwskango phai sorry sanani. A 20 din ni bisingo bo sorry da sano sanya aboni bo kuno guarantee kwrwi, tamni hinkhe bo sak sakno amswk khe torjago. Bo jibono bini chaya se gosi glak hai se hinkhe bo bai khe sorry sana ba heda. Tai bo lukurokni bwskango phai sorry sanya sa bono boi omtwi kheno troll eba pengelai tonglaini social media o. Tai abono ang lukurokni thani koina bwswng je social media phai nang nungya kok sana swkang 100 baira 1000 baira uansukdi, tamni hinkhe nwng support le sai peno ulo nini logi tamono abo kebo saimanya. Phari hinkhe tini second topic phai chwng thalai sinai. Finally chini bukhuk Rimini mokolni operation successful wngkha, but tai charta operation tongkho, ao norok soi kokno khnakha, tai charta operation tongkho. Abo wngnai September, October, November tai December. O charta masni bisingono bini tai charta operation wngnai. Tai kha khaio tai charta operation bo kaham kwrwngno successful wngthun tai bo bini tei yasa mokol dotino nuknani wngthun. Hinkhe last kok, nwng samung kaham khaima tongkha khe nwng bo din salsa takhuk Jacob phaino phol manai eba maikhe social media o kaham khe viral wngnai. Hinkhe o jaga tamo swijak, Dara Jacob Debbarma hamya rok ta uansukdi, nini kok bai se o photo edit ma khai sio. Hinkhe norok bo kaham kheno buji mankha na, jodi norok takhuk Jacob phai samung rok kaham khaikha hinkhe social media phai kok kaham rok sakha khe norok bo omai kheno viral wngnai hai diba. Hinkhe tini bagwi video aswkno, je nai tongnai rok hambai.